Hello guys, welcome back to my channel. Today I will discuss with you about a dog named Hachiko in Japanese language, only to practice speaking Japanese. You can see the statue in the picture. Let's start. Kyuju nen mae ni shinda Hachi to iu namae no inu no zou desu. Hachi wa 他の人が亡くなった後も毎日駅で待っていてとても有名になりました。8日渋谷で蜂のために祈る式がありました。蜂が生まれた秋田県の大館市の市長などが出席しました。たくさんの観光客も集まりました。式では蜂の像を花で飾りました。渋谷区の区長は多くの人が愛する蜂の像をみんなで大切にしていきたいですと話しました。That's all for today. Stay tuned with me to practice Japanese in a more effective way. Bye, Tata.